fáilte go Splanc. I nneotáid chun turgnaimh EOLAÍOCHTA a dhéanamh a léiríonn an stór fuinneamh a bhfáiligtear i Catapalt. Céir atá i gceist leis sin, bhfuil ní féidir fuinneamh a chruthú nó a chealú, ach is féidir é a áhrú ó idirmháin go feirr meile. Seo an méid atá bhaint an turgnaimh seo. Cipín léarcán, bandí rubber, spúnóg pláisteach agus páipéir. Tóg na cipíní léarcán agus chuir le chéile iad chun nábharlach an chrá a dhéanamh. Ceann go le bandí rubber iad. Chuir cipín amháin ar bánach. Chuir cipín eile ar bháin. Chuir bandí rubber ar bánachanna de chuineáil le chéile. Inis socr an spúnóg faoin mán de deireanach agus ceann go ceann eile ar bharr. Inis tá de Catapalt santa, tá sé an am dom TUILLEADH. Féachar sin fuinneamh ag gearú fuirme. Tá an fuinneamh seo ag gearú inneamh potentiúil go fuinneamh cinéadach. Bhí cinnte TUILLEADH sa turgnaimh seo smála, go dtí chéad eile. Slán!